Mae Katherine Jenkins wedi gwneud cymaint yn ei gyrfa. Mae wedi synnu hyd yn oed ei hun o ganu yn Stadiwm y Millennium yng Nghaerdydd i Di-Opera Sydney yn Australia. Mae'n hen gyfarwydd ar lwyfannau'r byd, ond dyma'r tro cyntaf iddi perfformio yn y Faenol, a'r tro cyntaf iddi perfformio ar y rhaglen hon. Rhowch groeso i Katherine Jenkins.